ajadi no sawi nama. Khosa khe tongro jadi. Nini khuri o chwngno ajadi no sawi nama. Khosa khe tongro jadi. Nini khuri o chwngno. Kaisa takle de phanya bisi brum khayo. Bisi brum brum khayo. Sudu Kharchi tero obo hai mela ni dino simi khayo. Karon dino khayo na. Khaya. Thani bisi be takle bisi bobo hai rok no. Kaham no bwla. Mane mwtai ke mwtai no tongo bo develop tei borok bangmani bobo hai rok no. Borok bang bwla. Takle tei si borok bang na. Dini dini obo hai o mwtai tei bo borok bang tu tei obo hai sajakjakmani tei mwtai rok line bachamani buso jemon teisa develop alka system no. Tei kisa seman khe tei kisa bang bwla. Tamo tamo bisi biyai, tamo tamo bisi successful wng aro. Chwngkhai bosoro waisa phaikha. Nukhungni bagwi tamo wngkha? Nukhungni bagwi nukhung phaio. Bo parani wngkha? Chwngkhe nangkha. Natham khe parani. Chwrai khonai kubui phaio, tai nukhung bukhung tai chakri bakri mai khulni bagwi biyai khe successful wngkhe tai bisi waisa phaio hai da. Proti bosor wng phaio. Boli mang rwo. Sinimung ni sinimung. Ang sinimung khe. Chwng ode bagno phaio, bosor bosor phaio. Chini mela somoi simi phai. Mela ni somoi simi chwng phaio. Mela ni bade? Mela ni bade phaiya. Mane bisi takle bisi bobo hai no khelai no. Samano ta ani nogo chwrai ani bwsai phai mani. Mansi khaio. Asani ko mansi, mansi ko ani khalajak ko abo taklai phaiya. Bobo hai, bobo hai mani simi bisi khol khol oro pha. Chwng jestor mansi khalai khe chwng kholi wa bagwi chwng ma phai. Bo raja ni simi no bo raja ni simi no bo raja ni. Chwng khe mo aphuru bati rok phaikha hwnkhe tei line kom bati pai thang mano, hwnkhe takle khe chwng salary thangkha, line kom mang tongkha, kosto nang tongkha. Naijaknai rok hwnkha khe, o jaga thanai bisi takle bisi ta alka kwtal manwi swnamjak, ta alka develop, mwtai tong thani alka rok tongo. Bini bini develop wngwi rok, bini bini kaham wngwi rok, obo hai develop ang khe kunu nugo. Takle ni khe chwng ayang berai jakya kho, oro mwtai o mansi ma tong kho saimaya kho ta. Abrum simi bobo hai agini hai jaga simi bobo hai ma tong. Agini sai tai se poriborton rok wngkha khairok no wngkha. Kintu o chibri mwtai, chini agini simi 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 kaiji ma tongo. Abo aste aste chwrai rok bo simi ni bwkha tai kwbangma no. Abagwino chwng kosto khalai ma phailai. Phailai. Bo parani wngkha? Duksorani. Family twi da phai? Chini family kaisa phai.